ሻሎም ሻሎም ብሉጻት ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝናልኩም መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det levande ordet för den här dagen. እዚ ንጎ ንጎ እዩ ዝወርድ፣ ንመዓልቲ ዝኸውን ቃል ንጎ ንጎ እንዳኣተኹም ስምዕዎ። Det här är det dagliga ordet. Gå in och lyssna på det varje morgon. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ዝወደቐ ይትንስእ እዩ ድብል እዩ። Och dagens ord som vi ska kolla på, det är: Den som har fallit kan resa sig upp igen. ዝወደቐ ይትንስእ እዩ። Den som har fallit kan resa sig upp igen. ኣብ ህይወት ብዝተፈላለየ መንገዲ ትሓልፉ ዘለኹም፣ Alla ni som går igenom olika saker i livet. ምናልባሽ ትማሊ ጽቡቕ ኣካይዳ ነይሩኒ፣ ሎሚ ግን ኣካይዳይ ተባላሽዩ ትብሉ ዘለኹም፣ Det kan vara några av er som säger: Gårdagen jag hade en bra vandring, men just nu är den inte lika stabil. ኣብ ህይወትኩም ክትገብርዎ ዘይትደልዩ ጌጋ ጌርኩም ህይወተይ ወዲቑ እዩ ትብሉ ዘለኹም፣ Kanske ni har gjort saker i livet som ni ångrar och ni känner att era liv inte är där den borde vara. ኣገልገልቲ እውን ክትኮኑ ትኽእሉ፣ ኣገልግሎትኩም ደይትቕጽሉ ኮይኑ ዝስምዓኩም ዘሎ፣ Det kan vara även tjänare som ni tjänar för Herren, men ni känner att er tjänst inte går framåt. ኣብ ህይወትኩም ብዝረኣኩሞም ድኻማት፣ ውድቀታት፣ ሓጢኣታት ህይወተይ ካብዚ ንላዕሊ ኣይቅጽልን እዩ ኣብ ምባል ዘለኹም ሰባት፣ Ni som är i ett stadie där ni känner att mitt liv går inte framåt av det misstag eller det synd det jag har fallit i. እግዚኣብሔር ውድቀትኩም ክዕወተልኩም ኣይገድፈኩምን እዩ። Gud tillåter inte att er misstag låter er sjunka, att ni sjunker av er, att där ni har fallit. ንምንጫት ኣፎም ኣሕሊፉ ዘይሃበና እግዚኣብሔር ይባረኽ እዩ ድብል። Guds ord säger: Prisat vare hans namn som inte har gett oss till våra fiender. እወ ተጋጊኹም ትኾኑ። Ni kanske har gjort fel. እወ ከጋጥመኩም ደይግብኦ ነገር ኣጋጢሙኩም ይኸውን። Kanske saker som inte har mött er har mött er. ሕጂ እውን ናይ እግዚኣብሔር ምሕረት ንዓኹም ደው ንምባል ኣብ ጎንኹም እዩ። Men nu är Guds nåd fortfarande vid er sida för att resa upp er igen. መጽሓፍ ቅዱስ ሚልክያስ ከም ዝብል ምዕራፍ 7፣ Om vi går i Mika så står det så här i kapitel 7. ካብ 7፣ ኣነ ግና ናብ እግዚኣብሔር እጥምት፣ ንኣምላኽ ምድሓነይ ድማ ተስፋ እገብር ኣለኹ፣ ኣምላኸይ እውን ክሰምዐኒ እዩ። ኣቲ ጸላኢተይ፣ እንተ ወደቕኩ ክትንስእ እየ፣ ኣብ ጸልማት እንተ ተቐመጥኩ እውን እግዚኣብሔር ብርሃነይ እሞ ብኣይ ኣይትተሓጎሲ። Och det står så här i Mika kapitel 7 från vers 7 till 10. Men jag ska skåda efter Herren, jag ska hoppas på min frälsnings Gud. Min Gud ska höra mig. Gläd dig inte över mig, du min fiende. Har jag fallit ska jag resa mig igen. Sitter jag i mörkret är Herren mitt ljus. Eftersom jag har syndat mot Herren ska jag bära hans vrede tills han tar sig an min sak och skaffar mig rätt. ዋው፣ ርኢኹሞ፣ ኣብ ናይ ውድቀት ስፍራ ኮይኑ ሲ ንኣምላኹ ተስፋ ክገብር ጀሚሩ ንምትንስኡ። Här ser vi där han har fallit börjar han få redan hoppet om att Gud kan resa upp den. ኣምላኹ ከም ዘተስኦ ርግጸኛ ስለ ዝኾነ ድማ ኣንቲ ጸላኢተይ እንተወደቕኩስ ክትንስእ እየ ኢልዋ። Han sa så här, eftersom han var så övertygad om att sin Herre skulle ge honom räddningen, så sa han: Du min fiende, gläd dig inte över mig. ኣብ ጸልማት እንተተቐመጥኩ እውን እግዚኣብሔር ብርሃነይ እሞ ብኣይሲ ደስ ኣይበልኪ ኣይትተሓጎሲ ኢልዋ። Och det står: Även om jag sitter i mörkret är Herren mitt ljus, så gläd dig inte över mig. ርኢኹም ብሩኻት፣ ዝወደቑ ይትንስኡ፣ ዝተጋገዩ ይምለሱ። Här ser vi att de som har fallit kan resa sig upp igen, de som har gjort fel kan gå tillbaka och göra rätt. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኩሉ ግዜ ንምትንሳእኩምን ንዓወትኩምን ኣብ ጎንኹም እዩ። Gud är alltid vid er sida för att låta er resa sig upp och ändra situationen. ነገር ግን ንምትንሳእኩም ሎሚ እመኑ። Men lita på att ni kan resa upp er idag. ከም ትቕጽሉ ሎሚ እመኑ። Lita idag att ni kan fortsätta framåt. ዘለኹሞ ናይ ውድቀት ስፍራ ከም ዘይሕዘኩም ሎሚ እመኑ። Lita idag att det som håller dig fast kommer inte ha makten längre. ተስፋኹም ብእግዚኣብሔር ግበሩ። Sätt er hopp och tro till Herren. ንርእስኹም ኣይትርኣዩ። Kolla inte på er själva. ንውድቀት ኣይትርኣዩ። Kolla inte där ni har fallit. ነቲ ዘለኹሞ ነገር ኣይትርኣዩ። Kolla inte på din situation som du har just nu. ኖ ኖ ኖ፣ ነቲ ዘተስአኩም ኣምላኽ ንምሕረቱን ንጸጉኡን ረኣዩ። Kolla endast på den Gud som kan resa dig. Kolla på hans nåd och barmhärtighet. በቃ ኣፍኩም ከፊትኩም ተዛረቡ። ኣቲ ጸላኢተይ ብኣይ ባህ ኣይበልኪ፣ ናይ ምትስአይ ግዜ እዩ በሉ። Öppna din mun och börja deklarera och säg: Du min fiende, gläd dig inte. Det här är min stund där jag reser mig upp. ስለዚ ካብ ዝተፈላለየ ናይ ውድቀት ስፍራ ዘለኹም ሎሚ ናይ ምትንሳእኩም መዓልቲ እዩ። Alla ni som går igenom olika sorters era liv där ni har fallit, idag är er dag att resa upp er. ኣቦታትና ብብዙሕ ናይ ውድቀት መንገዲ ሓሊፎም ነይሮም እዮም። Våra fäder har gått igenom många misstag och där de har fallit. እግዚኣብሔር ግን ካብ ኩሉ ውድቀቶም ከዓ ተሲእዎም እዩ። Men vi ser att Herren Gud har rest dem upp från alla platser. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ከተስአኩም እዩ። Och vår Gud kommer resa upp er. ቀጺሉ ከምዚ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ፣ Och det står så här fortsättning i ordet. ኣንቲ ጸላኢተይ፣ እንተወደቅኩ ክትንስእ እየ፣ ኣብ ጸልማት እንተተቐመጥኩ እግዚኣብሔር ብርሃነይ እዩ፣ ብኣይ ኣይትተሓጎሲ። እግዚኣብሔር በዲለ እየ እሞ ንሱ ንነገረይ ክሳዕ ዝሓልፈለይ፣ ፍትሑ እውን ክሳዕ ዘውጸለይ ንቁጥዕኡ ክጽመሞ እየ። ናብ ብርሃን ከውጸኒ እዩ፣ ጽድቁ እውን ከርእየኒ እዩ። ሽዑ እታ ኣበይ ኣሎ እግዚኣብሔር ኣምላኽካ ዝበለትኒ ጸላኢተይ ክትርእዮን ሕፍረት ክትክደንን እያ። ኣዒንተይ ክርእያኣ እየን፣ ሕጂ ከም ጭቃ መንገዲ ክትርገጽ እያ። Och det står så här från vers 8. Gläd dig inte över mig, du min fiende. Har jag fallit ska jag resa mig igen. Sitter jag i mörkret är Herren mitt ljus. Eftersom jag har syndat mot Herren ska jag bära hans vrede tills han tar sig an min sak och skaffar mig rätt. Han ska föra mig ut i ljuset. Jag ska se hans rättfärdighet. Min fiende ska se och täckas av skam, hon som sade till mig: Var är nu Herren din Gud? Mina ögon ska se på henne, hur hon trampas ner på smuts på gatan. ብዝሓለፍኩሞ ናይ ህይወት ድኻማት ጸላኢ ተዋራዚልኩም ይኸውን እዩ። På de misstag eller svagheter som ni har gått igenom kan fienden ha skrattat åt er. ኣብ ኣእምሮኹም ብዙሕ ክስታት ኣእቲልኩም ይኸውን እዩ። ኦሮማይ ኣብቂዑ ህይወትኩም፣ ኣበይ ሕጂ ክትስኡ ኢልኩም ይኸውን። Kanske ni har tagit emot många röster där ni har hört att nu har det dags att ge upp. Nu finns det ingenting som kan få dig att fortsätta framåt. ንብዙሓት ሰባት ደጊምኩም ደይትትስኡ መሲልዎም ይኸውን። Det kan ha varit för många personer att ni aldrig kommer resa sig upp er igen. ኖ ኖ፣ እቲ ጽድቅኹም ዝኾነ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንጽድቅኹም ከድምቐልኩም እዩ። Men det är Gud som i er rättfärdighet kommer sätta upp er och låta er resa sig. ንብርሃንኩም ከድምቖ እዩ። Han kommer låta er ljus lysa ännu starkare. የለኹምን እንዳተባሃልኩም ክትህልዉ ኢኹም። Där folk har sagt ni finns inte längre så kommer ni börja existera. ወዲቕኩም እንዳተባሃልኩም ክትትስኡ ኢኹም። När folk säger till er ni har fallit så kommer ni se hur Herren reser upp er. ኣገልግሎትኩም ናብራኹም ኣይቅጽልን እዩ እንዳተባሃለ እግዚኣብሔር ግን ብኽብሪ ክቐጽለኩም እዩ። Där ni har hört att er hem, era församling, er tjänst kommer inte fortsätta kommer ni få se er Herre kommer låta er fortsätta i härlighet. ስለዚ ኣጆኹም ብኣምላኽኩም ተስፋ ግበሩ። Så var starka och ha hoppet till er Herre. እግዚኣብሔር ናይ ትንሳኤ ኣምላኽ እዩ እሞ ሎሚ ምትንሳእ ናትኩም እዩ። Vår Gud är en uppståndelsens Gud, så idag är er tid där ni uppstår. ሕጂ ካብ ዘለኹም ተስኡ። Så res er upp där ni är idag. ሕጂ ተስፋኹም ይተሓደስ። Låt er hopp förnyas idag. ሕጂ ኣብ ምሕረቱ ተወከሉ። Förlita er på hans barmhärtighet. ሕጂ እንደገና ጉዕዞኹም ጀምሩ። Och låt er fortsätta er vandring igen. እታ ኣበይ ኣሎ ኣምላኽኩም ዝበለትኩም፣ Den som har sagt var är er Herre din Gud? እቲ ኣብ ኣእምሮኹም ዝመጽእ ዝነበረ ናይ ጸላኢ ምውርዛይ፣ Alla de där anklagelser som kommer till er röst. ብምትንሳእኩም ኣርእይዎ፣ ኣምላኸይ ኣሎ በሉ። Och res er upp och visa att er Gud är med er. ኣምላኽ ኣሎ እሞ ክትቅጽሉ ኢኹም። Gud finns och ni kommer fortsätta. ንስኹም ብሉጻትን ብሩኻትን ኢኹም። Ni är värdefulla och välsignade. ሻሎም። Guds frid.